ยังอยู่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับยุโรปนะคะซึ่งฮังการีนั้นเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือว่า EU แล้วก็ที่ผ่านมาเราจะเห็นบทบาทของฮังการีที่ดูเหมือนจะหลายๆเรื่องอาจจะสวนทางจาก EU นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการมีมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียนะคะที่ฮังการีนั้นไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่นักแล้วก็ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าซื้อก๊าซจากรัสเซียเพิ่มจากเดิมอีกด้วยซ้ำนะคะทีนี้ TNN เองค่ะมีโอกาสได้เข้าสัมภาษณ์พิเศษรัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการีนายปีเตอร์ซีอาโตที่เดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ได้มีการสนทนาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะเกี่ยวกับวิกฤตรัสเซียยูเครนและบทบาทของฮังการีซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศฮังการียืนยันนะคะว่า EU เองยุโรปเองกำลังเจ็บปวดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะสนับสนุนโดยสะท้อนความสำเร็จในแบบคุณ Fortuner Leader Generation Hungary is quite outspoken, at the EU stage, and so do you agree or disagree with the direction EU is heading towards the Ukrainian and Russian crisis? Look, as a neighboring country, we are faced with the very, very serious impacts of the war, basically immediately. So maybe this is the reason why we have been advocating for peace from the very beginning. Which means that we urge for immediate ceasefire and peace talks to be launched. So we concentrate on peace because we know that peace is the solution. Peace can stop the suffering of the people. Peace can bring lower energy prices. Peace can bring lower inflation and so on and so forth. But actually the European Union takes decisions which are contributing to the prolongation of the war, number one. Number two, they are more harmful to ourselves than to those whom it should be targeting. So we don't like the policy of sanctions because when we started the policy of sanctions, the European Commission has promised that it will bring Russia on its knees, so it will end the war, and it will not pay full to Europe. Now, the reality is it's very painful to Europe, and the war is being escalated. So the policy based on sanctions has been basically failed. But European Union is not ready to admit or recognize that. They are moving forward with other sanctions, which don't think is the right direction. What would be Hungary's recommendation? To work for peace. To convince the parties at war to agree on an immediate ceasefire and to start peace talks. Because currently there's a context of war as well in Europe. So we are concentrating more on the war than on the peace, which is the problem, I think. ขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการีก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าฮังการีนั้นจะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้ค่ะเพราะว่าตัดสินใจโดยอิงจากผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักไม่ได้ทำเพื่อสร้างความพอใจให้กับใครนะคะเขายังยอมรับด้วยว่าการหารือประเด็นต่างๆใน EU นั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาคุยเรื่องอะไรนะคะก็มักจะถูกทำให้เป็นการเมืองหรือว่าเป็นเรื่องของอุดมการณ์มากกว่าการที่จะพูดคุยกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลและหากใครพูดอะไรที่แตกต่างออกไปก็จะถูกตัดสินทันทีว่าเป็นฝ่ายรัสเซียหรือเปล่าเป็นคนที่ทำให้ EU แตกแยกหรือเปล่านะคะนอกจากนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังส่งผลชัดเจนด้วยจากผลการเลือกตั้งในอิตาลีและสวีเดนนะคะที่จะเห็นได้ว่าพรรคฝ่ายขวานั้นต่างคว้าชัยชนะมาได้นะคะมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างค่ะ How is Hungary addressing these issues and how are you coping with the challenges since you're part of the EU? We had to face so many crises in the last 12 years. And there's one common element in all these crises, which is that we always came out from these crises stronger compared to how we entered them. And the reason for that is that we have always implemented national interest-oriented decisions. So we never went with the mainstream. We never wanted to satisfy someone else, media, NGOs, the liberal mainstream, but we wanted to protect the people and to protect the country from the impacts of the crises. We have to admit that even before the war, it was very, very complicated to have a rational and common sense-based dialogue in Europe about anything. Because all issues were politicized and ideologized, big time.
And then the war made this even more complicated and more difficult. So currently, if you speak on an honest way, if you speak pragmatically, if you speak on a basis of common sense, for example, about sanctions, about countermeasures, then you are immediately judged. You are immediately attacked. You are immediately considered as a spy of the Russians, ally of Putin, breaker of the European Unity, traitor, whatever, unfortunately. So it's very, very complicated now. Although I have to tell you that the outcomes of elections in Sweden and in Italy, where the rightist parties have won, those were not accidents. Those are not. So it's like the pendulum, which went too much to one direction. Now it comes back. Yeah, swings back. ขอบคุณที่รับชมรายการ TNN World Today นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ